Udala se za muža Josipa, cura mlada i šesna i lipa. Šest jedice svoje porodila, uz krunicu uvijek se molila. Dočekala devet unučadi, život bija u radu i gladi. Pravunučad ispunio je želje, sedam mladih njeno je veselje. U Kanadu otpratila braću, poštivala i mate i čaču. Žela vrla i snope nosila, blago čuva, svita je bila. Niko ništa njome nije moga, uvijek bila sa virom u Boga. 100 godina ona napunila, mala gospa uvijek uz nju bila. Čagalj mare još dugo živila i u zdravlju život provodila. Dosta ti je bolno.